haino nogo achugui tongya master sakri khlai phano je somoi manfuro apel boroi khai kaimini bisingtei phali tongo chakiri maya phano abo hai samung rok khlai khe rang bial ungla abo haino koktomao kasai phaika belbari ardi block bai khobjak debra kami takhuk chitto debruma ni hukbar hakeno naitung di choyawi chini ha kami nungka bahaya sih apel boroi kai mau bahaya banget sam thanin serta bahaya nung nungka kesa amang first pula nungma ke YouTube nungui klai mata YouTube no nai sereng katang bahaya kainnya nang bahaya bono nai kini klainya porisor jata nai batamu klai bono bici berai ro nai muskil ro nai beba angabo YouTube mamung nai klai kata Kenang obat ke serang mana bising ti lukorok nolai sisar mong nini bekau tantong nai. Belai hambai, ang lukorok no sana mo sunggo sini dok karok no. Asugui to nyewoi. Oma heke norok klai. Hazar niya lak kica orang aji manu. Oma heke sung income klai manta sini nukung ibagai sung. Sini bororok sia ni guni sung oma heke klai tung imanta. Asuk keto keboma sini di perasaan ni keto. Kani kelai tong wayu. Beba mangana ni ang kawan sukta. Nah jangan orang kisah kelai mas omo sungman hungke. Oma hai judi 10 kani 5 kani aba hai kelai mangkang ke. Aba hai ba maini selai ba teu kaham ba sabo. Emne kocho ta tong oro bu pangsa ramo. Unjaga beba asita tong. Asita tong na. Nang asita ni bisingo je phol je thai tong mani. Bisiwo nang besuk jora rangmani rok ngoni besuk khalman taklai tu pulia ba taklai kisah bathai komno hai puna bufango 25-30 rok thai kena ni ang khao mawa sota keji ko besar phalo keji 100 ko phalo emni bo market dogo ro market ke tiklaina nanglia paron pai changona buniain boror phai ta sana bagi tlang phita belagin ka hangko akang market to kami bagi tiklai ang market ni bai omo different tunggu bukti different mala market to manu ta buktam chane 80 taka 60 taka abo hairokta